Okay, Leit, Bloodriven geht weiter bei Necrovision. Ja, bitte, bin ich noch erinnert. Nach dem wilden Ritt. Pass auf, do kriegen mer e Flinte. Ja, Granaten. Lümmel, du Lümmel. Das is eine Begrüßung. Wie schaut's aus? Lebt er noch? Jetzt nimmer. Los! Pass auf. Ja, e bissel dran, die dumme Sau. Pass auf, der net do hinter gehaut, hinter die Bierfassel. Hey, ihr Zombies, wie schaut's aus? Am I too late? Have the creatures already overrun Fort Stern? Warte mal, da ist zu. I didn't come this far to turn back now. Moment, wir rammen durch. Geht doch. Wo kommen die her? Weiß keine Sau, oder? Wo bist du? So, die doch hier. Er zuckelt noch. Soll ich mal kurz mir verraten, wo die herkommen? Die kommen da rein. Moment. Herr Kommandant, gut damit. Pass auf, bitte Energy. Noch ein bisschen Blei. Mit die Suppen spritzt. Geht dabei. So schaut's aus, keine Granaten. Super. Jede Menge Gegner und keine Granaten. Alter, wer ist dumm? Weiß ich auch nicht. Album, hei gibt Gulasch. Dann die Song. Frisch und blutig. Beiner. Alter, Lappal her. Alter, wie schön du so. Wie schön aus, Granate gefällig? Du dumme Sau. Still away. Alter, wo ist doch? Unheilige Schweinerei, oder was? Den treibe ich den Teufel aus. Und? Der war e bissel lästig, oder? Der geht auf die Brüder. Faster. Der Lampenmann. Und die Finger verbrennt. Ja, wie geht doch? It's unbelievable. Super. This whole mess never ceases to amaze me. Ein Brücke. Ich bin gleich tot. Ah ja, Bullet Time. Die volle Breitseite von uns. Alter, von mir merkt er sich. Alter. Da rückt dir die Hölle auf den Leib. Motherfucker. Ja, komm, Haxen weg. Pass auf, er schaukelt noch mit dem Schädel. Kuckuck. Stand and fight! Wir blieden. Ich hab dich runterblieden. Ja, do, gib dir einen. Pass auf. Wer war das? Komm, Leute, fest. Die Kugel zwischen die Augen. Geht das? Oder da nimmer? Weg war der Haxen. Der is aa gfallen. Soldaten, und weiter geht's. Stay and fight! Pass auf, Muni. Das is immer die Tür, die ich gesprengt hab. Wo die Tür da? Ich glaub, da muss ich außen rundum, oder? Das is immer mit oben. Scheiße, du in die. Pass auf, du gehst durch. Noch ein Packerl. Ja, der harmlose Depp. Komm, mir fehlen die Haxen. Ja, Kumpel, von dir gehabt. Alter, was is da? MP, die hab ich schon gehabt. Da is zu. Der tut der Ranzen weh. Bei der Flintmunition brauch ich aa net. So, den großen Ballermann. Den trifft er in die Mauer. Ja, Baby. Hängt er da, hängt er. Wie schaut aus? Nicht der richtige Weg. Kein Blavoinus. Der Schwein aus der Hölle. Mir wurscht. Leg ich aa um. Was is das? Und Mann, die Hölle aus drin. Schon, oder? Noch nicht ganz. Ja, Nachschlag. Oare Energie vonnöten. Ja, des doch. Ja, sauber, du bist. And fight. Get them. Charge. Der Typ mit dem Schädel. Pass auf, wer wackelt do rum? Kann ma wurstele. So herumwackeln. Und mal mit die Wurst hin. Brauchst du noch net? War net so gut Verdauung. So, do brauch ich jetzt en zweiten Key, oder was? Wo krieg ich dann? Still waiting. Komm, her damit. Eine lösche ich die Lampen aus. Ja, pass auf, en zweiter Key. Do liegt en Haxen, wer hat den verloren? Komm her doch. Der war noch auf der Baustelle. Kuckuck. Do waren ma. Ja, bitte, des is der Weg nach unten, den ich drum gesehen hab. Lass doch. Ich glaub, der is doch net, muss, oder? Der war doch mit der Weg, den ich gesprengt hab. November 13th, 1916, 22 miles northeast of the Somme. I used to look up to him like a brother. We all did. Always looking out for us, always in control. But the army let him down. Too full of weaklings. Men from the gutter, pathetic excuses for human beings. We knew he deserved better. That's why so many of us followed him here. Not because he promised us power, but because we believed in him so much. And then he betrayed us. Locked us down there where those mutilated men could get at us. Sprayed us with that oil. I'll never forgive what he's done or forget what he's become. I want our voices heard. When I get back home, I write to everyone who's willing to listen. Germany has done nothing to deserve Field Marshal Menge. Georg Späth. Des war der Brief. Ja gut, des Blöde daran is, du hast keine Wegpunkte. Also groß orientieren konnt ich net. Do hängt er. Pass auf, jetzt lauf ich mit obi. Der is unten. Hol mich um. Pass auf. Häng ich do e bissel fest. Ich glaab, ich bleib lieber. Meitner schlägt des um. Of course. Entschuldigung. Get you. Da sieht man das, geht da. Der is zusammengebrochen. bist du? Deliver us from evil. Wollt ihr das Bett in Flammen sehen? Da musst du durch die Hölle gehen. Also wie ich. Ah, hier brennt nix mehr. Da kommt nur der hier. Geh weg da. Boss Fight. Boss, hier noch. Der Metzger. Scheiße. Und Metzger, so liegt mir. Und die geile Uschi, die geht. Pass auf. Mit dem Hintern bewundern. Wenn er schon mal rumliegt. Pass auf, jetzt mal. Da mal abräumen. Und dann check ich aus. Was steht da? Keine kleine Explosion. Wenn er meint. Ja, willst du was? Du gehst jetzt, komm du. No bullets. Bullets raus und komm. Moment, er braucht Nachschlag. Alter, Knabe da hinten. Kriegt er noch Hirn, wenn ich treffen tät. Schnell, schnell! Der ballert mit Granaten rum. Stehen Sie! Was wollt er? Gefährlicher Bruder. Bitte flücht. Kameraden, ich bin da. Schnell, schnell! Ja, ja, da. Hinter mich. Ja, der Watschen kriegt auch noch. Fürs Geplärre. Der große Rottermann. Gasgranaten. Und das Schwert der Vergeltung. In Form einer Flinte. I am defending! Okay, warte mal. Eigentlich wollte ich mir die Postkarten anschauen. Serve her. Australians arise. Ja. Dann nuschel ein bissel mit deiner Gasmaske. Und Mutter. Taugt dir das? Taugt dir das? Bissel wortwörtlich von den Haxen reißt. Bei der Backerl brauch ich das. Lass mich liegen. Den hab ich in Händen. Du nimmer. Du Pfeife. Geh weg da. Weiter, Kameraden, geht wieder aussi. Auf die blödigen Schlachtfelder. Okay, Zombie-Arsch, jetzt bin ich bereit. Pass auf, der Plan is, was is der Plan? Search the Fortress. Der Hans Menge. Hansi, wo bist denn? Hier. Abgetretener Kung-Fu-Kämpfer. Pass auf, Secrets. Die find ich da in die Ecken, gell? November 11th, 1916. Menge's orders were to say nothing. But this is not a normal situation. Those creatures! God knows how long they've been hiding there. I don't know what they are or where they come from, but I've been damn lucky not to run into them. Thank God I got a new assignment. Me and the boys are thanking our lucky stars. Harold. Die Situation is ein bissel scheiße. Aber wir haben Hey, you! Take cover over here! Protecting the barricade. Die Barrikade. Runter. Fire in my hole. Throw it. Alter, das war der General. Barrikade. Der ist unser Feind. Ja, den kennt ihr nicht, oder? Wieder was. Moment, der geht nicht zu mir. Alter Wurm, die Türme. So, Hummi. Hi, friends. Da bin ich schon. If we can survive a little longer, Jürgen will unlock the door from inside and we can get in. Und du nass. Ja, nervt doch. The enemy has entered! Alter, du bist Robert. Der hat mich gelegt. Jonas Zimmermann. It's so good to see you, my friend. It's been a long time. You've been rather hard to reach lately. But nothing is impossible, as we used to say in the good old days. Ah, yes, our glorious youth. And doesn't all this excitement remind you of Morocco all those years ago? We're not children anymore, Hans. We have more honorable business here than shooting unarmed Africans. You still can't get over Morocco, can you? I'll never forget it. But come, we have work to do now. Of course, work. You have brought me the vaccine, haven't you? Yes, I have it here. It was quite a struggle. Give it to me. I've waited for so long. This is the last thing missing. Missing? From what? You've played your part, my friend. Your role is over now. What are you talking about? I need to administer the cure. It's a scientific procedure. It's a substance you've developed for me. You know nothing of what's to follow. Give it to me now. Slow down. What are you saying? What have you tricked me into this time? I'll spare you the unnecessary details. We need this vaccine to control the plague. To control? Don't you mean to cure? These are just words. You always were so small-minded, Jonas. It was you, wasn't it? You set this up from the beginning. You're the one who spread the virus, and you needed me to invent a way of controlling it. You're the cause of all this! Don't be pathetic, Jonas. You can't even imagine what's going on here. I have made a pact. A deeper pact than men like you could ever understand. If I don't fulfill it, then we are all doomed. I don't need to hear about your treachery or who you sold your soul to. Your new pact is with me. Take me to the lab. Let me finalize the vaccine. And then I'll tell your court-martial that you're just a mad old fool and not a filthy traitor! You really don't understand, do you? There never was a choice, either for me or for you. Why do you think you've survived for so long in amongst all this carnage? Now give me the vaccine and walk away. Stay where you are, Menge. Listen to me, Jonas. No, the time for diplomacy has passed. Last chance. Last chance. You had one, but you've just lost it. See you in hell, my old friend. Exactly. And sooner than you think. Und? Was möcht er? Bei der Watschen? Tot oder nicht? Du Depp. Killing him wasn't so hard. After